Nadie se deje dominar por la tristeza. Nadie ponga su pensamiento en la tierra. Aquí están nuestras flores y nuestros bellos cantos. Deleítese con ellos el grupo de nuestros amigos. Disípese con ellos la tristeza de vuestro corazón. Thank you.
Chiapas, costa y montaña, marimbas, maderas que cantan, el bosque sombrío les dio su madera, y la selva entera de arruños y trillos les dio su canción. Tierra de sotziles, sestrales y tojolobanes. Traje de la mujer de San Juan Chamula y el hombre de Huistán. Altos de Chiapas. Traje de Cheraló. Pareja de San Bartolomé, actualmente Venustiano Carranza. Traje de Magdalena, brocados en el huipil que tanto manejan la magia, sapos cantadores de la lluvia, la milpa que va creciendo y la figura de diamantes que nos ubica con el macrocosmos, el hombre al centro del universo, la gran cruz del huipil ubica a la mujer como generadora de la vida. Traje de boda de la mujer indígena de Sinacantán. La boda ubica al ser humano y en Chiapa de Corzo, el lugar que tiene la fuente colonial más hermosa de América, se ha plasmado en sus bordados de articela este hermoso traje de boda de la mujer mestiza de Chiapas. Chiapas, magia y color, bordados que atrae la fuerza del universo, y el hombre le da presencia al traje y crea para su grupo el bienestar colectivo. Chiapas, selva, llanura, bosque, orquídeas hermosas, Oaxaca, sierra, costa, valle, Tuxtepec, Mixteca, Cañada y el Istmo, siete regiones en su guelaguetza u ofrenda, donde recibir implica corresponder. De la sierra oaxaqueña, la mujer zapoteca de Yalala. De la región productora de viñas, el traje de Valle Nacional. Costa de Oaxaca, el traje de Pinotepa y el de Tacuante. Magia y color en sus bordados,
enredo teñido con caracol marino, cochinilla y grana, que conservará incorrupto el cuerpo de quien lo porta si con ella le sepulta. Magia, color, bordados y belleza. Allá en el rumbo de Mitla, Monte Albán, junto al árbol del Tule y al templo de Santo Domingo. De la tierra caliente, el traje de Tuxtepec, y en la mano un huipil más de esta hermosa región oaxaqueña. La parte más angosta de México, esa que a México le da figura de sirena en las espumas, el traje de Xcuchitán y Tehuantepec, la mujer zapoteca del Istmo, la tehuana que con su alam blanco tal parece que flotara en el mar. Traje bordado.